Саккунсене пӗлмелле, ҫирӗп ҫан-ҫурӑллӑ пулмалла, пӗрремӗш пулӑшу кӳмелле. Чӑваш Енри чи лайӑх халӑх дружинникӗ конкурс иртрӗ. Унта тӗрлӗ хулари 19 йӗрке хуралҫи хутшӑнчӗ. Ӑмӑртӑвӑн чи кӑсӑклӑ саманчӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Халӑх дружинникӗсен ӑмӑртӑвӗ кӑҫал пиллӗкмӗш хут иртет. Унта республикӑри районсенчи чи хастар йӗрке хуралҫисем хутшӑнаҫҫӗ. Конкурс темиҫе тапхӑртан тӑрать. Ҫавӑнпа та регион шайӗнче тупӑшас тесен самай тар тӑкма тивет. Пирӗн районта тоже пек тупӑшу соревновани пулчӗ. Эпӗ унта первое илтӗм те вара мана республиканскийне соревнование кунта ячӗҫ. Сикесенипе ҫитӗнӳсем тума тӑрӑшатӑп. Ҫул ҫинче инкек сиксе тухать-и, пӗр-пӗр уявра хирӗҫӳ йӗркеленет-и, халӑх дружинникӗсен темӗнле кӑткӑс лару-тӑрӑва та хатӗр пулмалла. Ҫавӑнпа ӑмӑртура та вӗсене тӗрлӗ енлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Йӗрке хуралҫисен ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекслӑ нормативӗсене тултармалла. Тест ыйтӑвӗсене хуравласа уголовлӑ тата административлӑ явап тытармалли йӗркесене пӗлнине кӑтартмалла пулчӗ. Ҫак тӗрӗслевсем дружинниксен умне йывӑрлӑх кӑлармарӗҫ. Вӗсен чӗри ырӑ ӗҫ тума хӑнӑхнӑ, ҫавӑнпа та конкурс хӑнӑхтарӑвӗсене вӗсем куҫ хупса тенӗ пекех ӑнӑҫлӑ пурнӑҫларӗҫ. Ҫамрӑксем тӗрӗс мар ҫулпа ан кайччӑр, лайӑх ҫулпа кӑна ҫӳреччӗр, ҫынсене пулӑшас килет, мӗн те пулсан пулӑшассӑн пулӑшмалла ҫынсене. Паянхи кун тӗлне республикӑра 472 халӑх дружинникӗ ӗҫлет. Вӗсем пулӑшнипе кӑҫал икӗ преступлени тата административлӑ йӗркене пӑснӑ 800 тӗслӗх ҫирӗплетнӗ. Ҫак ӗҫре хӗрарӑмсем те сахал мар. Саккӑр валли саккӑр валли каҫхине вунпӗрччен, тепӗр чухне тӑваттӑччен ларап ирхиччен. Паян эпир кунта поддержать тума килтӗмӗр. Хамӑр народ дружинцына Васильева Зинаидӑна. Ӑмӑртури ҫитӗнӳ хавхалануран та нумай килет. Людмила Трофимован ӗҫтешӗ Зинаида Васильева конкурсра виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗ. Иккӗмӗш картлашка ҫинче Элӗк районӗнчи Эрик Ванифатьев, ҫӗнтерӳҫӗ вара Етӗрне районӗнчи халӑх дружинникӗ Николай Шихмачев. Ӑмӑртура мала тухнисене дипломсемпе тата чаплӑ парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Николай Скворцов.